Tapajoh bu bak warong geutanyoe ngon sie kaméng. Na peureunah takheun? Neubungkôh dua boh. Taneuk puwoe keu mak teuh saboh, keu ayah teuh saboh. Walau gobnyan trok-trok keudeh kuwah tok geupajoh, atau geucok sikrek laén geujok keu aneuk laén. Pokok jih na peureunah até tapeuseumajoh lé geutanyoe, até tajieb ié mangat lé geutanyoe, na peureunah teuingat keu ureueng chik. Nyan bak até geutanyoe maséng-maséng jaweueb nyan. Hana peue tajaweueb ngon abah. Ka nyang meunan mi? Ya, lam até maséng-maséng. Ya. Meuseu nyang ka u likot meunan ukeue bèk lé. Meuseu mantong udép geuh. Hana lé udép geuh. Nyan lagèe peugah tanyoe salah satu meuseudeukah. Nyoe meuseu lagèe droeneuh neujak keunoe bak majeulis zikir. Ka that. Ya Allah, ya Tuhanku, pahala lôn jak bak majeulis zikir, pahala zikir lôn malam nyoe, pahala lôn hadiri majeulis taklim malam nyoe, neupeutrok, ya Allah, keu mak dan keu ayah lôn. Keu droeneuh geubri pahala saban lagèe pahala neumeuseudeukah 100 boh unta. Watèe neukasat meunan keu ureueng chik, keu mak dan keu ayah, nyan di mak dan ayah geutanyoe juga akan geureumpok pahala nyang sama. Kureueng desya geuh. Tateukeudi ureueng chik geutanyoe idéh lam kubu, meuseu kuburan gobnyan keubun syeuruga, gara-gara takirém pahala lé geutanyoe, meutamah deurajat geuh, meutamah nikmat geuh. Tateukeudi ureueng chik geutanyoe idéh lam kubu, kuburan gobnyan nyan lubang daripada neuraka, ngon takirém pahala lé geutanyoe, kureueng desya geuh. Gara-gara kureueng desya geuh, peue kheun, kureueng azeub. Bèk tuwoe-tuwoe nyan. Ya. Bèk teupeugah meuseudeukah, tikheun lé até. Hana peue tameuseudeukah. Peue-peue nyang na. Péng 1000 hana soe tueng, aneuk miet itueng. Meuseu, péng 1000 hana soe tueng lé, tajok keu ureueng chik nyang geutueng. Aneuk miet itueng. Nyak pat na péng 1000 ka bloe kacang lé, atau ka bloe barang kapeue. Lam até teuh, neupeutrok, "Ya Allah, pahala seudeukah lôn nyoe keu dua droe ureueng chik lôn." Nyan berbakti watèe ureueng chik ka hana lé. Teumasok tasambong ureueng nyang geusambong lé ureueng chik geutanyoe masa udép geuh. Ureueng chik geutanyoe jameun beurjih ngon soe krab geuh nyan. Na ngon geuh nyan. Saudara geuh kon, sapeue kon, tapi ngon geuh. Até takalon lé geutanyoe jameun sang-sang lagèe hubungan darah dua, ngon geuh. Nyan ngon geuh nyan sambong lé geutanyoe aneuk. Nyan na lam hadih nyan. Hana tabaca baréh lé nyan. Ya, bèk teulat that. Ureueng nyang geucinta lé ureueng chik geutanyoe, gobnyan ka hana lé berbuat baik terhadap ureueng nyan. Mak geutanyoe na sidroe ngon gobnyan lagèe saudara geuh. Peue keu i sampéng rumoh atau kon. Nyan berbuat baik. I mak geutanyoe beureukan asai na geutagong kuah, kuah nyang bak murot bak droe geuh ka punya nilai bacut, gak jok keu mawa nyan. Nyan tanyoe aneuk, ya jok keunan. Nabi teuneusieue kaméng nyan, neujak jok keu ngon Sayyidatina Khadijah. Nak jok. Pakon nak jok lé Nabi? Nyan jak jok sie kaméng keupada ngon Khadijah, nyan sama lagèe berbuat baik keupada Khadijah. Geutanyoe berbuat baik terhadap ureueng nyang geucinta lé mak dan lé ayah geutanyoe, nyan saban lagèe taberbuat baik terhadap gobnyan. Nyan meunyoe ka hana lé. Jadi inti jih, meunyoe ureueng chik geutanyoe ka hana lé, nyan nyang takirém adalah manfaat atau pahala. Dari seluruh kebaikan nyang tapeubuet lé geutanyoe, teutap jeuet takasat keunan. Nyan lôn trép-trép teuga lôn kasat. Ya. Ya Allah, ya Tuhanku, pahala jak beuet lôn, pahala seumeubeuet lôn, pahala kebaikan nyang ka lheueh lôn peubuet, lôn hadiah terhadap dua droe ureueng chik lôn. Nyan trok nyan. Tanyoe na tajak beuet jameun. Ya, taék beuet cong balèe padub neubi pahala lé Allah. Ha, hadiah keu ureueng chik. Trok. Na taseumeubeuet, na pahala. Ya, hadiah kepada ureuëng chik. Trok.